shoutout po kay Biyaherong Bicolano. Bicolanong biyahero. Hello po, shoutout po kay Biyaherong Bicolano. Bicolanong biyahero. Hi, shoutout kay Bicolanong Biyahero. Pakisabi man I love you. Thank you. Pagsabihin mo nga ni. Namuyasa na. Atay sabi mo hindi nga madadagitan. Ako hindi. Madadagit ako lagi. Ata madadagitan. Ano sulagit ko? Ayan tabi guys. Dahil hindi paglingawan ipalaw. Kabicol Vlogs. Close pa ka urag vlog. Dito mga idol. Matt Magdaraag Marquez. Yeah. Siyempre, ini ang sibang kay ni mas kinakatalikod. Jesus. Ayan, Pocholo Vlogs. And guys, pakipalo naman. And sa akong page na Madunong Vlogs.